Mayad nga adlaw sa inyo tanan, guys. Makaon kita kumbo, kay damo di saging, gintao man lang dya. Thank you, thank you gid sa nagtao kang saging nga dya. Aran dun, guys, 1 ka cup nga harina ang ginbutang ko dya kag ginsara-sara. Sara-saraun ta, guys, hay buhay da run basi ang atun nga harina, kag basi may tawo ra dya karon. Aran, guys, ang atun nga saging, tama to kung magdunot-dunot, ginbutang ko sa food processor, guys. Ti, kundi pagwa na, dunot dun. Ti, dasig lang, dunot dun, guys. Ay, mga budlay pa timo karan man. Ginbakal ta gani ran hay gamitun, guys. Ay, sus. Maguba man lang ra indi magamit. Pati ka man. So, dyan, ginmix ko dun ang tanan dyan. Harina, kalamay, asin, baking powder. Tas ginbutangan naman kang gatas, naks, para namit. Kay syempre, guys, indi gid ra pagliptan ang itlog, guys. Itlog ka baby ni tatay, ginlakut naman. Kag i-mekos-mekos yan, guys. Mekos-mekoson mo lang yan. Bira-birahan mo lang ra ka lugay, guys. Lugay-lugayan mo lang hasta nga matunaw ang harina. Aran man, anyo duman ra guro, guys. Tama, do ko maghambal. Ginbutang ko na dyan ang saging, guys, kag ginsamo sanda. Mekos-mekos nyo lang yan, guys, para magsarama ang saging kag ang atun nga harina.